Undangan yang kami muliakan, sampailah kita pada acara yang kelima, yaitu ceramah agama yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Kholil Yasin, M.Pd., yang datangnya dari Kabupaten Bangkalan, Kecamatan Kokop. Kepada beliau kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Abbas, ajunan sè molja Kiai Haji Khabir Syam, ajunan sè molja Kiai Haji Fathur Rahman, ajunan sè molja Kiai Haji Ansori Amar, ajunan sè molja Kiai Haji Uzifat, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Muksid Fat, beserta jajaran majelis keluarga, pemangku Lembaga Pendidikan An-Nur sè bâdhân kaulâ hormati, bâdhân kaulâ ngagungngaghi. Bân sadhâjâ kiyaè, sadhâjâ ghuru sè hadir, nyo'on sapora bâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu persatu karena sabâgiyân bâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu persatu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo. Secara istimewa, pemangku Dhisa Sera Tengnga, hadir di tengah-tengah kita Bapak Warid, beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon, sè nyeppowè dusun, sè nyeppowè kampong. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Bapak Samsiadi, beliau selaku pemangku Dhisa Karang Campaka. Tor jhughân ta' kalèp ajunan Bapak Henry, beliau selaku pemangku Dhisa Sera Tèmor, bân sadhâjâ jajaran tokoh masyarakat sè hadir, bân sadhâjâ wali siswa, wali siswi, wali santriwan, wali santriwati sè èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempatan mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat, dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah. Kalabân cekka'an iman Islam è dâdâ kaulâ ajunan, kasarengngan kalabân sampornana kabâdâ'ân bi' Allah èpaterrang ta' ojhân, samoghâ'â kasamporna'an alèngghi apolong è kasempatan mangkèn sareng Allah èpapagghuna sampè' dâ' ka akhèrat, sadhâjâ sè hadir kasempatan mangkèn èpapolong sareng ghuru sareng kiyaè è sowarghâna Allah, sadhâjâ termasuk min ahlil jannati. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè ampon abhâkta kaulâ ajunan minadz-dzulumati ilan nur, dâri petteng èghibâ dâ' ka tèra'. Mangkana kanto nèka An-Nur. An-Nur ka'dinto artèna tèra'. Napa ma'na An-Nur? Ulama adhâbu sè èmaksod tèra' ka'dinto al-ilmu. Dhâddhi èlmo ka'dinto padâ bân lampu. Orèng mon bâdâ è bâbâna lampu bisa abhidhâ'aghi antara mèra kalabân biru. Orèng mon neng-enneng seddhi'eng èlmo bisa onèng antara halal kalabân haram. Mangkana èlmo ka'dinto èpadâ'aghi kalabân An-Nur, sementara budhu èpadâ'aghi kalabân adz-dzulumat, kalabân kapettengngan. Orèng sè ta' ngangghuy èlmo, ta' kèra onèng antara halal kalabân haram. Samoghâ'â èlmo-èlmo sè ampon èparèngaghi dâ' pottra kaulâ ajunan sareng Allah èpadhâddhi èlmo sè kabhârengngan kalabân hidayana Allah. Karna makè andi' èlmo, mon ta' kabhârengngan kalabân hidayah, èlmo ka'dinto bânnè sajân semma', tapè sajân jhâu dâ' ka Pangèran. Kanjeng Nabi sè ajellassaghi, "Man izdad ilma wa lam yazdad huda, lam yazdad minallah illa bu'da." Pasèra orèng sè ètambâi èlmo bi' Allah, tapè ta' ètambâi hidayah, maka ka Pangèran sajân jhâu, bânnè sajân semma'. Lambâ' ghi' budhuna, maca kabira walhamdulillahi katsira è dhâlem bhâjâng nyangghu wajib, jhâ' rèngan budhu. Polana nyangghu wajib bâna bhâjâng èbâca, "Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila." Asakola ka An-Nur, asakola bi' ustad èparèngè onèng, kabira nèka hokomma sonnat, èbâca ollè ghânjhârân, ètinggal ta' dhusa. Ètemmo jhâ' sonnat, pas ambu sè maca. Nèka nyamana atamba èlmo, tapè ta' atamba hidayah. Lambâ' ghi' bhughângnga nyangghu wajib èbâca malolo, tao jhâ' sonnat pas ta' èkalako. Nèka sè bânnya', tapè bânnè è kanto, sè bânnya' nèka è bârâ', ngghi. Dâ' bârâ' saronggi rowa. Mon è kanto tadâ' mandhâr èlmona kaulâ ajunan kasarengngan kalabân hidayah. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, bertepatan pada 6 Agustus 1945, sekitar korang 10 arè dari Indonesia menyatakan merdeka, Jepang ka'dinto dijatuhi bom nuklir oleh Amerika di dua tempat, di Hiroshima dan Nagasaki. Onèng Hiroshima? Ka Hiroshima ta' onèng? Oh, iyâ padâ, ghi. Iyâ, jhâ' padâ ta' tao, nah, Bu. Padâ kèng ngèdhing berta, ya. Jadi, Hiroshima dan Nagasaki ka'dinto dijatuhi bom nuklir oleh Amerika, Jepang hampir punah. Ada salah satu kaisar Jepang pada waktu itu, namanya Hirohito. Gila, sanèka makè ta' tao, Bu, jhâ' lagi. Jhâ' rèngan nyamana lo' padâ bân rèng kanto nèka. Namanya Hirohito. Ketika bom nuklir dijatuhkan, Hirohito memberikan pengumuman kepada orang-orang Jepang yang ada, "Saya instruksikan, saya perintahkan kepada semua masyarakat Jepang, selamatkan semua guru yang ada di Jepang. Ghuru, sabâ' ka tempat sè aman, ghuru, pasalamet, ghuru, torè ghibâ, sè laèn, matè la matè." Bahkan sanèka pemahamannya. Sè pentèng ghuru pasalamet, masalah sè laèn teppanè bom. Karena bom nuklir nèka aleddhu', nèka bukan cuma ledakannya yang membuat mati, tapi udara yang disebabkan oleh bom nuklir nèka bisa mamatè. Akhirnya Hirohito ka'dinto memberikan instruksi secara cepat kepada masyarakat Jepang bahwa selamatkan guru. Masalah sè laèn sabâ' nomer dua, sè pentèng ghuru pasalamet. Itu pada 1945. 10 tahun dari kejadian bom nuklir 1955, Jepang mampu mengalahkan Amerika sè ngebom di bidang teknologi. Ma' bisa 10 taon bisa makala. Ternyata sèttong alasanna. Polana Jepang ketika èbom, sè èpasalamet ghuru. Dhâddhi makè la sè laèn tadâ', ketika ghuru ka'dinto pagghun bâdâ, ghu ta' sè dhu-budhu pas èpapènter polè bi' Jepang. Mangkana, sampè' mangkèn teknologi sè terkenal dâri Jepang. Mangkana sepeda motor kassa' nyamaè Yamaha. Anapa mè' Yamaha? Dâri Jepang. Jhâ' sakènga dâri Mekka, ya Mahmud. Bahkan èngghi. Sampai mangkèn bertahan Jepang. Kenapa kok demikian? Jepang bertindak pada posisi yang seharusnya. Ketika ada yang mengancam dan membahayakan, maka sè kodhu èpasalamet ka'dinto ghuru. Alhamdulillah, padâ bân è Madhurâ. È Madhurâ ketika bâdâ corona, orèng matè kabbhi. Sè laèn ta' èbâghi kalowar, ghuru paghun èsoro ngajhâr, lè matè dâ'-adâ'. Kan èngghi, dhi' bâring. Sè bânnya' matè kan pangajhâr, dhi' bâring, ta' èngghi? Arapa? Karena sè laèn ta' ollè kalowar, mon ghuru paghun èsoro kalowar, ma' lè paghun sakola. Alhamdulillah, ya bânnya' matè ongghu. Abâ, jhâ' makè ghulâ padâ sakè', ambu ta' kalowar ghulâ, dhi' bâring, bu ghi' corona. Jhâ' rèngan pas sakè' nè-bânnèyan. Jhâ' ghulâ molaè odi' bâru' taon bâri' nèka andi' panyakèt èlong tengngel. Jhâ' èlong ta' dhing-ngèdhing pa-apa sakalè. Abâ, ya manè-manè dhing è compo' ghulâ. Sekitar 15 hari, 45 pengajian. Adâ' èentarè bi' ghulâ. Jhâ' èlong tengngel. Ka balsem ta' ngèdhing, ka nya' ro'om ta' ngèdhing. Kèng mon ka pèpè ghi' kennèng jâ-kajâ ghi'. Ya enjâ' mon pas ka pèpè bhârâng ta' bisa kan cè' sarana, Bu. Abâ ta' kalowar ghulâ kèr-pèkkèran, neng-enneng tinggal. Bânnè kèr-pèkkèran masalah tako' matè, sè èkapèkkèr tako' nè'-binè' bâdâ sè aghântè èngghi. Abâ jhâ' andi' ètong kabbhina. Ngola dinna' bâdâ sè enna', oke. Ada. Oke. Ada, ada, oke. Ada janda ana' ètong, aduh. Oh, kor umur 21 ruwa ya. Oh, umur 40 dina kèl-kèla bâdâna, Bu, yakin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya, kalau berbicara tentang masalah kemajuan, maka seperti yang dinyatakan Kiai Muksid Fat tadi, maka yang harus didahulukan itu adalah pendidikan. Apa-napa mè' pendidikan? Karena dengan pendidikan semuanya bisa diperbaiki. Pramèla ka'dinto, bâdâ duwâ' parkara, Bapak Ibu. Sè duwâ' parkara ka'dinto menentukan sè ratengnga, apakah sè ratengnga ka'dinto bhâkal saè napa bhunten. Dhâddhi sampèyan mangkèn tinggal melihat dan menilai. Apakah sè ratengnga ke depan akan menjadi desa yang sebagaimana diinginkan sareng kaulâ ajunan? Tèngalè duwâ' parkara. Manabi duwâ' parkara ka'dinto pagghun saè, sè ratengnga nèka bhâkal saè. Kèng mon sè duwâ' ka'dinto budhu, sè ratengnga ka'dinto ta' osa dhukonnaghi, pagghun budhu. Èngghi, ta' osa tanya'aghi ka dhukon, tanya'aghi ka ghulâ bhâi kabâlâ jhâ' budhu mon sè duwâ' nèka budhu. Apa yang pertama? Pendidikan. Alhamdulillah. Hadir di tengah-tengah kita salah satu anggota TNI. Ghulâ padâ TNI, tapè ghulâ TNI Tani Asli Indonesia padâ. Panèka kan Tentara Nasional Indonesia, ABRI dhimèn. On, ghi, la jhelling ghâllu, jhelling ghâllu. Sponsor lèbât. Lakar sanèka, mon bâdâ sè aghuli, naghi entar ka sè aghuli kabbhi. Monggo, Pak TNI. Babinsa Kamtibmas, napa nyamana ghi? Ghi. Hah? Èngghi, ator. Kèng ghi asalaman ghâllu. Kèng pas ghulâ cè' pandhek mana salaman bânnè kèra. Lakar sanèka, napa ca'na pembanding orèng nèka? Èngghi, kadhibi' ghulâ ghellâ' kan biyasa, salaman bânnè kèra ya pandhek kènè'. Orèng nèka napa ca'na lajânna, Bu? Mangkana ghulâ kabâgiyân rèng binè' sering ngabâlâ, rèng binè' nè mon terro raddhinna ta' osa ngangghuy skincare. Cokop sèttong, nyarè kanca sè jhubâ'ân. Nah, nèka la raddhin sampèyan. Bâ' èngghi. Ta' osa skincare sampèyan. Sampèyan makè ngangghuy skincare, mon abhâreng bân sè raddhinan, èlang sampèyan. Kan èngghi. Kèng mon apolong bân sè jhubâ'ân makè biyasa, sedheng. Ghulâ mon kadhibi' ghellâ' kan enten apolong bân Pa' Kalèbun biyasa ghulâ èngghi. Kèng mon apolong bân Pa' TNI, ya pas èlang ya. Bânnè ghulâ sè pandhek kèng Pa' TNI rènjhâng ghâllu èngghi. Ya mon pandhek ghulâ dhâddhi TNI, Bu. Cè' arè urusan perrang rèya. Ta' mon ghulâ makè pang-napang padâ, mon nèka ta' langkong. Terrossaghi, Pak, ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon nèka saè, mon ulama bân umaro agandheng nèka insyaallah sè ratengnga nèka tandhâ saè. Pa' Kalèbun tello' sè hadir mangkèn, Pa' TNI rabu. Berarti nèka nunju'aghi bahwa dhisa atau kecamatan atau kabupaten Sumenep ka'dinto dâlem kabâdâ'ân saè mandhâr bi' Allah terros èjâgâ. Amin. Allahumma. Ponapa sè partama sè kodhu èjâgâ manabi dhisa terros saè? Yang pertama, pendidikan. Kalau sudah pendidikan ka'dinto saè, ka'dinto ampon tandhâ bahwa sè ratengnga ka'dinto bhâkal saè. Oleh ulama dinyatakan, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi." Pasèra orèng sè terro saèya bâdâ è dhunnya, maka èlmo kodhu èpakaadâ'. Pasèra orèng terro salamet è akhèrat, fa alaihi bil ilmi, èlmo pakon pakaadâ'. Artèna kadhi napa? Èlmo sè nantowaghi manossa ka'dinto saè ta' saè. Mon la ahubungan kalabân èlmo, molja, Ka'. Molja napa ta' molja? Mon la bâdâ èlmona, larang napa ta' larang? Larang mon bâdâ èlmona. Sampèyan entar ka dokter, aparèksa. "Sakè' napa, Pa'?" "Sakè' ghighi, Dok." "Anganga, anganga sampèyan." Èsenter è dâlem. Akèkep, akèkep. "Bârâmpa, Dok?" "70." Karo èsenter 70, Bu. Nèka ghi' ta' èsoro napang nèka. Mon sampè' èsuntik bârâmpa nèka? Tos 50. Mè' larang jâ' karo èsoro anganga 70, èsoro napang tos 50. Bâdâ èlmona. Èngghi napa èngghi? Aè ngakowanè, nèka kella' èpatoron bânnè kèng ta' ngargâi, polana rajâ'ân bân ghulâ nèka. Nèka mon sabâ' è adâ' nè ghulâ cèthagghâ èlang, Bu. Dhâddhi sapora, ghellâ' ka sè nateng kala' èyellè ka bâbâ bânnè kèng ta' ngargâi, kèng polana nèka rènjhângan bân ghulâ tèghâl bâ' bâbâ. Enten, bânnè kèng ta' endâ' èghibâ molè marèna nèka. Nèka cokop kodhu malem compo' nèka. Kèng ghulâ bâk semmowan, no. Ghulâ nèka pangajiân, Ka', mon èngghi nèka kèng polana la sanèka è panggung. Serrèng ghulâ nèka mon pangajiân along-polong, sapora kèya ta' langkong, dhân ghulâ nèka pas èberri' aèng nga' nèka biyasana ketika along-polong, ka sasè laèn èberri'in aqua kènè', pas ghulâ èberri'in aqua nga' nèka, ghulâ biyasana ta' ngènom makè arjhâng. Ghi parasaan ghulâ. È nomer sèttong rajâ ghâllu. Tako' èpakala, sè ècontang karo tako' èpakala, tako'. Jhâ' dengan. Abâ nèka mon pas bâdâ è dâ' ghulâ mon pas èkoca' nyangghu ngèbâ alè'è ghulâ buka pangajiân. Ghulâ mè' serrèng ta' ngènom, anapa? Karna sanèka. Ghulâ serrèng mon dhaèra Bhângkalan kaonjhângan apolong bân para kèyaè-kèyaè sè sekitar, pas èparèngè aèng rajâ kadhi nèka. Kèyaè sè laèn èparèngè aèng aqua kènè'. Cang dhibi'eng towan roma kan la ngormat dhân ghulâ. Tapè justru ka dhân ghulâ nèka ta' saè. Apa napa? Karna sè asli ghuruna towan roma nèka kèyaè sè èonjhâng sekitar nèka, mon ka ghulâ ta' aghuru. Tapè orèng tor kadhâng towan roma kasopolan ghulâ sè dhâri jhâu, ghulâ èberri' aèng sè cè' rajâna, cang dhibi' ngormata. Justru ka ghulâ ka'dinto ta' saè. Karna towan roma ta' aghuru ka ghulâ, sè aghuru ka kèyaè sè sekitar sè èpakon nemmonè ghulâ. Mangkana, dhân ghulâ ngabâlâ ro' Bhângkalan, mon ghulâ èonjhâng, mon sè laèn èberri' aqua kènè', ghulâ berri' aqua kènè'. Mon ghulâ èberri' aqua rajâ, sè laèn papadâ rajâ kabbhi. Apa napa? Karna mon saka'dinto, mon kèyaè sekitar èberri' aqua kènè', tapè mon mangkèn kan bânnè amo-sèmowan, kan kèng polana è podium ta' èngghi. Nèka kan ta' napa ka'dinto. Kecuali kèng sampèyan pas kanto kèya berri' sè rajâ kèya dhâggi' èngghi. Mon nèka kan makè ta' padâ kan ta' napa polana majelissa laèn ka'dinto. Sapora ta' langkong. Kèng mon pas jhâ' apolong pas èberri' sè rajâ ghulâ ta' ngènom. Mon nèka bhunten ngènom apa narjhâng dhâggi'. Ghi nantè' ghâllu. Karna sanèka tor kadhâng bânnya' orèng ka'dinto mon è Bhângkalan lebbi ngormat dâ' ka kèyaè sè dhâri jhâu ètèmbhâng kèyaèna dhibi' sè ngajhâri lip-alibbhân. Nèka è Bhângkalan. Mon è kanto sapora ta' ngabâlâ'â, tako' teppa' ka sè bâdâ, pas ghulâ ambâ' molèna ka'èngghi. Nèka ghulâ angkandhâ è Bhângkalan. Bânnè kèng ta' tao, Bu. Kèng nabâng salamet, rèya. Jhâ' sa'-kassa'. Bânnè kan èngghi. Ngonjhâng kèyaè dhâri Jhâbâ Tèmor, ngonjhâng kèyaè dhâri Jember, ngonjhâng kèyaè dhâri Banyuwangi, toron dhâri mobil, mobil Pajero, ajuba'an potè, asurbanan èlè'-lè' pèttong kalè, jâgâ enga' ghâddhâng ro. Kan la kèyaè rajâ, kapan toron dhâri mobil, "Thala'al badru 'alaina." Arebbhu' sè asalamna kabbhi, tako' ta' mèlo. Kadhârin ta' mèlo asalaman kèyaè sè dhâri Jember, tor kadhâng sampè' nèddhâ' sokona kèyaè sè ngajhâri alif. Èsèngkot èrebbhu'. Bâdâ napa tadâ' nèka? È bârâ', ghi. Dâ' bârâ' saronggi cang ghellâ' rowa, mon è kanto. Èngghi kan, è kanto kan padâ bârâng saronggi kèya, Bu. Ma' tinggal ka lao' ka dâjâ dâ' iyâ. Cè' la padâ èngghi. Lah, aponapa ka'dinto mè' ta' saè? Bânnè kalèro polana ngormat ka kèyaè sè dhâri jhâu, tapè su'ul adab ka kèyaè sè molang ka'dinto sè ta' saè. Mon masalah hormat ka kèyaè sè dhâri jhâu, Bu, kaulâ bân sampèyan lo' adâ'-bhidhâ'aghi kèyaè. "La nufarriqu baina ahadim minhum." Kaulâ bân ajunan èajhâri onto' lo' adâ'-bhidhâ'aghi nabbhi bân rasul. Kèyaè padâ ta' ollè bhidhâ'aghi, kèng amolja'aghi kèyaè sè dhâri jhâu, ta' ollè arendhâ'aghi kèyaè sè è sekitar kaulâ ajunan. Dhâddhi, asalamna ka kèyaè sè dhâri jhâu kan ngormat nèka. Kèng kadhârin tako' ta' mèlo. Ghuru sè è sekitar dhâggi' èkot-sèngkot bân sè èdâ' sokona. Nèka nyamana amolja'aghi sè dhâri jhâu, sementara kèyaè sè molang ta' èna-karèna. Tor kadhâng bânnya' sanèka, Ka'. Makana è Bhângkalan mon nèka kan bhunten, ghellâ' ghulâ bâdâ èberri' Aqua kènè' kèya. Bhunten nèka ta' ponapa, karna nèka laèn-laèn tempat pon. Ta' ponapa, kèng mon pas sèttong majelis èberri' Aqua rajâ ghulâ ta' ngènom. Apa-napa? Karna ka'dinto masakè' parasa'anna ghuruna tuan rumah. Nèka ghulâ kandhâ è Bhângkalan, ghi? Kandhâ è Bhângkalan. Karna mangkèn nèka akhlak nèka sapora. Lamon bânnya' molaè tadâ' mangkèn, Ka'. Mangkana mon bânnè madrasah sè mabeccè', sèra polè. Mon zaman kona lambâ' sampèyan mon lèbât pas bâdâ orèng ngarè' è bâtabun, kan aghâlânon ta' ènggi? Ghâlânon, Ka', ngampong lèbât. Oh, iyâ, Lè'. Ngarè', Ka'. Enjâ', Cong, maca Qur'an, nèko. Iyâ, la peddheng neggu' arè' ta' nyaghi ngarè'. Iyâ, tapè kan pas adâ kandhâ, Mas, ta' ènggi? Nèka kan pas bâdâ komunikasi, akhlak pagghun terjaga. Mangkèn teknologi canggih, ngèbâ sepèda ta' ajhâlân mangkèn. Aghâlânon. Enten ta' aghâlânon, ngangghuy klakson. Titit, nèko. Kan sanèka mangkèn. Dhâddhi makè la asli. Nah, bhender ngangghuy klakson, tapè mon klakson nèka jhâ' bâghi ka orèng sè ta' asapèdaan. Mon klakson nèka ka bâdâ sapèdana, titit, otabâ jhâu, titit, otabâ ka mobil, baru klakson. Makè asapèdaan, kèng mon orèng nèka neng-enneng è jhâlân otabâ ta' asapèdaan, jhâ' ngangghuy klakson, ngangghuy ghâlânon. Mungkin karèng neng-enneng ngangghuyâ klakson kèya, dina ghu'-lagghu' orèng sè andi' sapèda, makè ta' ngèbâ sapèda, ngèbâ klakson bhâi ro' lan-jhâlân dâi. Dhâddhi kapan bâdâ orèng titit, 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 bâdâ iyâ sakalè. Dina makè ta' ngèbâ sapèda, ngèbâ klakson bhâi, aduan klakson mon dâi. Nèka mangkèn molaè tadâ', Ka'. Mon ta' èpabeccè' nèka jân èlang. Mangkana sè mabeccè' nèka madrasah. Bânnya' mangkèn nèka kabiyasaan-kabiyasaan kona lambâ' mangkèn nèka molaè tadâ'. Èngghi napa èngghi? Ponapa kabiyasaan kona sè ampon tadâ'? Nyalasè ka kobhurân. Parèksanè. Tèngalè bi' sampèyan. Ghu ta' molaè ta' osom mangkèn nyalasè nèka. Lambâ' mon malem Jum'at bân malem Salasa, entar ka kobhurân. Ana' èghibâ, kompoy èghibâ, èkabâlâ. Arè kobhurrâ majâdi'ing, Cong. Arè kobhurrâ pamanna. Arè bâbinè'èng kakè. Bân malem Jum'at entar. Mangkèn sapora. Napa-napa polè mangkèn ka'dinto malem Jum'at bân malem Salasa. Kalagghuna tellasan, entar ka Salopèng, ka Lombâng dissa. Kan èngghi. Nyalasè ka Nyi Roro Kidul, ro. Tao mè' bisa alè-bâlâ bân Nyi Blorong lèbât sapa sè kowan. Pas nyalasè ka Nyi Blorong. Ella kapan entar ka kobhurân, satengnga jhâm malèng-lèng è kobhurân. Ka lao', ka dâjâ, ka bârâ', ka tèmor. Apa sarè, Ka'? Kobhurrâ embu' èlang, Cong. Èlang mon lo' to tarè-entarè, Ka'. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ, sampèyan mon andi' kobhurrâ rèng towa, lo' toman ètar-entarè, terro ta' èlanga, ghâmpang carana. Dâ' remma, jhâ' paolo dâjâ, paolo tèmor kobhurân, Cong. Ajâ makè ta' èentarè ta' kèra èlang, jâ. Kèng mon èpaolo dâjâ kabbhi, èlang mon ta' ètar-entarè, Ka'. Mangkèn tadâ' ampon kabiyasaan nèka, Ka'. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Bisa dikatakan tadâ', Kèyaè. Mon dhimèn nèka hampir tiap kobhurân nèka rammè mon malem Jum'at. Mangkèn mè' bisa tadâ', Ka', kamma mangkèn? Enten, Kèyaè, la cokop bâdâ holan sataon sakalèyan. La ca'èpon ulama, "Al-muhafadhatu 'alal qadimis shalih wal akhdhu bil jadidil aslah." Makè bâdâ jadid sè aslah, makè bâdâ kalakowan anyar sè langkong saè, tradisi kona sè bhâghus torè jhâ' buwâng. Holan sataon sakalèyan torè kala', tapè nyalasè malem Jum'at, malem Salasa jhâ' sampè' paèlang. Mangkana mangkèn nèka orèng enga' ka patè sajân tadâ'. Arapa? Lan-jhâlân enga' ka patè sajân ta' èentarè. Masa' samènggu ghulâ bân sampèyan mèkkèr dhunnya tok, mèkkèr pèssè tok. Sajjhâm malem Jum'at nèka ta' bisa jhâ' entar ka kobhurân, nyandhâ' rèng seppo. Rèng seppo ka'dinto, Ka', palèng bhunga ketika èentarè bi' orèng sè odi'. Kèng ghulâ bân sampèyan sè odi' ta' onèng. Mangkana bi' ulama èbâdâ'aghi ziarah kobhur. Ziarah kobhur nèka bâdâ carana. Dâ' remma carana? Neng-enneng è bârâ'ân kobhurân adhep tèmor. Dhâddhi mon nyalasè nèka neng-enneng è bârâ'ânna adhep tèmor, Ka'. Bânnè neng è tèmorra kobhurân adhep bârâ'. Mayyit ro è dâlem olo dâjâ adhep bârâ'. Dhâddhi mon sampèyan neng bun tèmor adhep bârâ' kan kèng ngabâr jemaah rèya. Pas adhep bârâ' kabbhi. Ziarah ka'dinto nyabis. Amon-temmon nèka ziarah nyamana. Mayyit ka sè dâlem olo dâjâ adhep bârâ'. Mangkana cara sè saè, sampèyan bâdâ è bârâ'ân adhep tèmor. Dhâddhi ngadhep ka mayyit nèka. Padâ bi' ngater mayyit. Ngater mayyit nèka mon ca'èpon ulama fikih, cara sè palèng saè, orèng mangkat ka adâ', mayyitta dhi-budhi. Kèng mon sè ratengnga bân Bhângkalan kan enten, mayyit dâ' adâ', orèngnga noro' bunte', ta' ènggi? Nèka nyamana rèng matè ngater rèng odi'. Bâ kan ènggi mon mayyit dâ' adâ'. Tapè nèka ta' sala, kèng cara sè palèng utama orèng ka adâ' mayyit dhi-budhi. Cara sè palèng utama nèka. Padâ bi' nyalasè, sè palèng utama bâdâ bârâ'ân kobhurân adhep tèmor. Adhep bârâ' ta' kalèro, adhep dâjâ bhendher, adhep lao' ta' ponapa. Sè ta' bhendher sè lo' toman nyalasè sakalè rowa. Dhâddhi, pong temmo enga' mangkèn nèka, kebetulan mangkèn nèka teppa' ka arè pas kaniyat, Ka', dhâggi lem-malem entar ka kobhurân. Kaniyat, Bu. Èngghi, èngghi. Sampèyan mon dhâggi' langsung èentarè, malem Jum'at dâteng enga' sampèyan, enga' polè. Torè satengnga jam saos ghulâ bân sampèyan leppas pèkkèran dhunnya, entar ka kobhurân sambi ngen-kangen, "Ya Allah, è dinna' sè èentarana." Mangkana Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Bân kaodi'ân dhunnya ka'dinto kacuwali kaodi'ân sè kal-ngakalè. Mon la entar ka kobhurân aromasa jhâ' èkal-akal dhunnya ghulâ bân sampèyan. Èngghi napa èngghi? Ya Allah, kèr-pèkkèr dinna' kana' tang roma. Roma sè è bengko kan, marè ètèhel korang kolè', marè èkolè'è korang ghulângnga, marè èghulâng karè batangkona, ta' lem marè. Pèssè ètompo' korang bânnya', rambing ètompo' korang bânnya', saamponna pèssè bânnya', rambing bânnya', orèngnga mangkat ka kobhurân. Kan èkal-akal nèka. Tèngghu bi' sampèyan orèng sè matè, ghu ta' la tempona nya'-bânnya' dhunnyana, ghi' malarat ta' matè, kapan soghi matè. Nèka kan nyamana ètompo'-ètompo', kapan bânnya' nyèmpang. Èkal-akalè ta' èkal-akalè? Padâ bi' entar ka lampu mèra, Ka'. Sampèyan mon ka Sumenep kan ampo tageppok bân lampu mèra, ta' èngghi? Kapan lampu mèra sampèyan sapèdaan ambu napa ta' ambu? Ètanya'aghi bi' orèng, "Mè' ambu, Ka', apa èdântè'?" "Adântè' lampu biru, Cong." Sè èdântè' lampu biru. Anèng kapan lampuna biru sampèyan mangkat èdina'aghi. Mè' èdântè' sè biru jâ mon kèng mangkat kapan lampuna biru, Ka'. Dhâddhi ghu'-lagghu' mon lampu biru, jhâ' nyèmpang sampèyan, Ka'. Toguwi, arèya sè ètè'-dântè' bâghellâ' ko. Malè èpabiyar bi' trek dhi budi, yo. Kan èngghi lampu mèra ambu sè èdântè' lampu biru, kapan biru èdina'aghi bi' sampèyan. Sanèka manossa nèka. Neng-enneng sè ètè'-dântè' soghi, sè ètè'-dântè' dhunnya, kapan soghi matè. Kodhuna jhâ' matè kapan soghi. Mangkana ca'èpon Kè Syair, "Odi' sè ratengnga torè jhâ' bi-kabbhiyaghi, polana patè dâteng bâktona ta' èghi-pangghi. Ghulâ bân sampèyan sè èdântè' bânnè soghi, ghulâ bân sampèyan sadhâjâ matèya kabbhi." Matèya ta' matèya, Bu? Iyâ la tè-matè. Koca'na matèya ghi', Bu. Hah? Ghulâ enten ta' matè, wah, matè dâ' enna' jhâ' cè' jhâuna nèka. Maksodda bhâkal matè, ta' èngghi? Kèng mandhâr ghi' lanjhângnga omor. Amin. Allahumma. Mandhâr ghi' padâ abârâs salamet. Amin. Allahumma. Mandhâr ghi' padâ abhâjhrâ. Amin. Allahumma. Dhâddhi pantar ka kobhurân ghulâ bân sampèyan, pas bisa mèkkèr, Ka'. Jhâ' bâdâ matè. Kèng mon sambi ta' ètarè-tarè sakalè kobhurân, wuh, takellem ka dhunnya rè, Ka'. Takellem ka lakona. Mèkkèr dhunnya ta' bu-ambu. Mangkana bâdâ peribahasa, "Lagi enak-enak mengejar dunia, meninggal dunia." Ta' sadar abâ' tempona lebur nabâng dhunnya matè. Kèng mon sambi entar ka kobhurân, kadhibi' adâ' ponapa, ro. HP sabâ' ghâllu jhâ' pasibuk. Pèkkèr, "Ya Allah, è dinna' ghu'-lagghu' tang kennengngan." Asli, mon la enga' ka kobhurân jhâ' matè, abâ' nèka aromasa kèng lakar bi' napso nèka ètangkel-tangkellaghi. Ghulâ andi' tatangghâ, tatangghâ ghulâ nèka seppo, ngoca' ka ghulâ, "Cong, orèng odi' jhâ' ètangkel-tangkellaghi bi' dhunnya, Cong. Bi' napso jhâ' ètèng-bhântèngngaghi." Bi' ghulâ kèr-pèkkèr ongghuwân. Torè, aslina orèng soghi bân orèng mèskèn nèka bhidhâna napa? Adâ' bhidhâna. Napa bhidhâna? Sè bhidhâ nèka napso è dâdâ ghulâ bân sampèyan. Adâ' bhidhâna. Bhidhâ, kèyaè. Mon rèng soghi andi' roma rajâ kamarra bâllu', sè malarat roma kènè' kamarra sèttong. Makè kamarra bâllu', mon tèdung sèng malemma pagghun sakamar sè èkennengngè, ro. Èngghi napa èngghi? Masa' polana kamarra bâllu' samalem ngallè bâllung kalè? Mèncrèt jhâ' cem-macem. Napa bhidhâna bân sè andi' kamar sèttong, sè andi' kamar bâllu'? Bhidhâ, kèyaè. Mon sè soghi tèdung ka kasor, mon sè malarat tèdung ka sangghâr. Kapan ngèdhâ padâ amèmpè, Ka'? Polana tèdung ka sangghâr pa ta' lem amèmpè, dâ' iyâ. Bân kapan ngèdhâ padâ ta' tao jhâ' tèdung ka apa, ro. Mala mon amèmpè akemmè, sossa'an sè ka kasor rowa. Bâ' kan èngghi? Ta' iyâ, Bu? Napa bhidhâna, torè? Sè mèskèn ngènom aèng potè, kèyaè. Mon sè malarat ngènom larutan penyegar, kapan maso' padâ èbuwâng marèna. Ta' akemmè, atè. Èman, Cong, marè ngènom Coca-Cola ghi' buru. Bâdâ sè sanèka, kan? Napa bhidhâna, Ka'? Torè, torè, pèkkèr, torè. Sè malarat mellè roko', sè soghi mellè roko'. Tapè mon sè malarat mellè ghân sabungkos, kèyaè. Mon sè soghi kasampo ghân lèma près sakalèyan. Makè mellè ghân lèma près kan èsomet pagghun ghân èttong, tè. Toman mangghi sampèyan, polana rèng soghi pas nyomet ghân 10 dâi roko'. Sapora makè bibir dhâddhi bâjân mon ghân 10. Nah, Apa bhidhâna sè malarat bân sè mèskèn? Adâ' bhidhâna. Sè malarat andi' bherrâs nèng 5 kilo, sè soghi 80 sak. Bârâmpa saarè? Tello pèrèng. Kan èngghi. Abâ, ko' jhâ' orèng soghi mon ta' tello sak ta' ngakan. Ap-sa'ap bânnè orèng, yâ. Mon orèng pagghun sapèrèng ngakan. Napa bhidhâna torè? Kapan matè, padâ èdina'aghi rèng sè soghi ta' èghibâ, rèng sè malarat ta' èghibâ. Mala mon kalèro sè soghi nèka èkatokar dhibi' na' potona. Napa bhidhâna? Ghu ta' karo napso ghulâ bân sampèyan sè laèn. Adâ' ngakanna padâ sapèrèng, roko'na padâ salèncèr. Sè andi' pabrik kalambhi, pagghun ghân sèttong kalambhina. Masa' pola andi' pabrik pèrampè ghân bâllu' kalambhina? Para' dhâddhi, iyâ ta' bârâs, dhika. Sè malarat padâ. Mon parlo hisab sè berrâ' budiyân kapan soghi, hisab panèka malarat. Nabbhi Sulaiman rè maso' sowarghâ. Kèng makè maso' sowarghâ Nabbhi Sulaiman, kacèk satengnga arè bân nabbhi sè laèn. Kacèk satengnga arè. Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wa yauman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Bân saarè è akhèrat padâ bân 1000 taon è dhunnya. Mon kacèk satengnga arè, kacèk 500 taon orèng soghi bân orèng malarat rèya. Ghâlluwân sapa? Ghâlluwân orèng malarat. Arapa orèng soghi mè' abit maso' sowarghâ? Ètanya'aghi kabbhi, "Roma andi' bârâmpa?" "Tello', malaèkat." "È dimma sèttongnga?" "Sèra tengnga." "Mardhuwâ?" "Sèra tèmor." "Nomer tello'?" "Sèra bârâ'." Pokok è bâgiyân ra-sèrana andi' roma kabbhi ghulâ. Sè è bârâ' ghâllu, "Abi' bârâmpa, jâ?" "Abi' 300 juta." "Ollè dimma 300 juta, jâ?" "Alako ghulâ, malaèkat." "Alako apa?" "Ngala' derrep, lako bângonan ka orèng." "Lako bângonan dâ' remma ghi' sè alako?" "Ghi' mangkat kol 7, malaèkat." "Langsung alako?" "Bhunten, ghi' ako'-roko'an ghâllu." "Marè aroko' dâ' remma?" "Ngokor tana, malaèkat." "Sampè' kol bârâmpa?" "Kol 9." "Marè kol 9?" "Ngakan, jâ' ghellâ' ghi' neng-enneng ta' langsung ngakan, malaèkat." "Marè ngakan alako?" "Aroko' polè, jâ' marè ngakan, malaèkat." "Marè aroko' dâ' remma?" "Ngèngsè ghârâjhi, malaèkat, polana ta' tajem." "Sampè' kol bârâmpa?" "Sampè' kol 11, malaèkat." "Kol 11 alako?" "Dâpa' ka bâktona ngakan polè, ampon, malaèkat." Bâcaan malaèkat jâ' empor-pora colo' kakè jâ, cong. Nèka roma sè râ'-bârâ' ta' sampè' 300 juta, abahas saarè bhâi ampon la para' sajjhâm. Pako ètanya'aghi ghântung èdung, ghentèng ollè dimma? Ta' marè. Mon sè malarat, langsung maso' sowarghâ. Apa sè ètanya'aghi? Jâ' adâ' pa-apana sakalè. Malaèkat ta' tega sè atanya. Oh, la rèng-mèrèng nè. Andi' roma bârâmpa kakè ta'? Ta' andi', malaèkat. Sè èkennengnga jâ? Sangkolan, dhi, Bang. Ta' èpabeccè'? Enten lo' èpabeccè'. Kassa pagghun roma ghulâ, ondhung ka dâjâ èdhunjhâng dhi lao'. Kan rempa' sè ondhung ka dâjâ èdhunjhâng dhi lao'. Kalambhina mon dimma? Èberri' rèng madâjâ ghulâ. Sandal, ngala' è tabunan, pegghâ' èpako bi' ghulâ, wayang. Malaèkat ta' tega la maso'. Nèka, Bu, soghi bân malarat, padâ maso' sowarghâ kèng ghâlluwân sè malarat. Kemma ango' soghi bân malarat? Arè tako' sè nyambi. Tako' sè nyambi dârè. Ngoca' terro soghi tako' abit sè maso' sowarghâ. Ngoca' ango' man malarat tako' padâ pa' man saka. Mandhârân soghi tapè maso' sowarghâ dâ'-adâ'. Amin. Bisa soghi maso' sowarghâ kalabân tanpa hisab nèka padâ bisa kèya. Dâ' remma, dhunnyana kabbhi kalabân cara sè bhâghus, ngala' dâri cara sè bhâghus, èghuna'aghi kalabân cara sè bhâghus. Min aina, min aina iktasabahu wa fima anfaqtahu. Dâri dimma dhunnyana bân è padâ'emma. Carana bhâghus, èpakalowar kalabân cara halal. Sapora. Dhâddhi ghulâ pidato sanèka bânnè ta' ollè soghi, tako' sampèyan pahambu sè ngala' derrep marèn. Pahambu sè ka pasar, pahadikkir bun bârâng langghâr dâi. Enjâ' mattowana pas ngoca', "Terros potter tasbina, Cong. Pan lapar kella tasbina, Jeng." Mon ta' terros sangar-sangar tasbih, rè'-narèng, yâ. Alako, tapè kodhu kalabân cara halal, ollèna torè pabâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân cara napa? Infak, kadhi mangkèn ikhtibar kan bâdâ sombhângan. Ta' ènggi, Ka'? Nyombhâng napa ta' nyombhâng? Ènggi-lènggi ko makè ta' aberri', ta' dhâng-paddhângan kèna. Dinah, Bu', makè ta' nyombhâng pèssè Qur'an, ngempa' ghibâ kabbhi padâ, yâ. Kan berkat ollè pètto' bân lakèna dhâggi'. Nèka infak. Dhâddhi, bânnè pa' ta' salamet kapan soghi, bhunten, kèng coma ghâlluwân orèng malarat sè maso' sowarghâ bân orèng soghi. Dâ' remma maksoddhâ, bânnè ta' ollè lebur ka dhunnya, tapè marghâna dhunnya, sènga' jhâ' sampè' ghulâ bân sampèyan loppa dâ' ka, ènggi napa ènggi? Mangkana sampè' bâdâ lagu, "Usia makin berkurang, dosa makin bertambah, waktu habis terbuang hanya untuk dunia." Siang kau cari harta, malam kau menghitungnya. Bâdâ napa tadâ'? Bânnè bâdâ kabbhi, Ka'. Makè sè nèngghu mik nyangghu ta' lebur ka pèssè mèra ca'na sampèyan. Padâ lebur. Èngghi kèng coman ghulâ bân sampèyan marghâ dhunnya torè jhâ' sampè' loppa bâdâ akhèrat. Mangkana entar ka kobhurân nèka ma'lè aromasa, "Ya Allah, bhâkal abâli. Ternyata makè soghi kobhurraghi ta' bângèbâ. Makè malarat jhâ' ta' kèra abângkang." Pagghun, Ka'. Dâ' bidhâna. Tapè manossa mon ghi' odi' kan ta' enga' ghânèka. Èngghi nèka sè ènyamaè napso. Soghi bân malarat dâ' bidhâna. Sè soghi padâ sapèrèng, malarat padâ sapèrèng. Kan èngghi. Sè soghi andi' mobil, kèyaè, mon sè malarat ta' andi', kan bhidhâ. Bhunten ta' bhidhâ, sè penting bânnè andi' ta' andi', sè penting kan nompa', Ka'. Èngghi napa èngghi? Sè penting nompa', makè ta' andi' mon nompa'. Bâh, sampèyan kan ta' andi' mobil kabbhi, ta' èngghi? Tapè kan serrèng nompa' mobil, ta' èngghi? Coma majâr 5.000, ta' osa ngassaè, ta' osa mabeccè', ta' osa mellè bensin, ta' osa kèr-pèkkèran tako' èkennèng senggol, ta' gores. Kan enten. Ontongan sè lo' andi' rèya. Sè andi' nèka sè markira tako' èkennèng senggol, dimma sè ghi' mabecca'a, dimma sè ngassa'na. Ruwet. Sè ta' andi', ta' kèr-pèkkèran, majâr 5.000, ongghâ toron ta' èna-kèrèna, lagghu' parlo polè, majâr polè, ongghâ polè. Kan èngghi. Èngghi napa èngghi? Tor kadhâng bisa ontongan orèng sè lo' andi' rèya. Sè andi' mobil, ngredit, Ka'. Bân arè sossa tako' bulân dâteng ta' dâpa' kreditan. Kan èngghi, andi' mobil, kèng atèna ta' ngèdhâ tèdung, mon sè meddhem pokol 8, kèng sè cer-kècerran sampè' kol 2 ta' marè. Arapa? Sè èpèkkèr kreditan. Kalagghuna pas entara ka Bhângkalan. Entara dâ' emma, entara ka dâlemma Kholil Yasin. Boh, ka bârâ' è kanto nèka. Para' dâpa'a ka pasar Kapèdhi rowa, tatangghâna sè malarat ètemmo adhârât. Dâ' emma atè mè' adhârât, tè. Yâ, jhâ' ta' andi' mobil ta' adhârâ'â, Cong. Dâ' emma kakè. Entara ka Bhângkalan, ko'. Oh, mayu tè ko' ka Bhângkalan ghi' abhâreng. Ongghâ la. Sè nyettir rè, Ka', mèkkèr kreditan. Ghi' mèkkèr sè mellèya bensin marèna. Ghi' nangghing nyettir. Sè ngampong sè malarat ngèdhâ. Ontongan sè kemma, Ka'? Hah? Ngèdhâ, ta' osa nyettir, ta' osa mèkkèr bensin. Marè mellè bensin è pom, jedhâr èko. Pas ngèdhing. Apa monyèn, Cong? Ebbana leddhu' nè. Ètanya'aghi, "Bârâmpa na' mon ngobâi bân ajâ?" "12 rèya tè 800." Pas nyambit, "Eh, bâdâ arghâna, Cong." Iyâ karo nyombhâng bâdâ arghâna, ji. Mon soro aberri' 800 nemmo dimma. Nghuhu, yâ, ko. Kamu kèng èngghi. Èngghi, dhâddhi kèng napso nèko kodhu andi' dhibi'. Yâ ta' napa, andi' ta' napa, Ka'. Andi' sampèyan saè ma'lè bisa dhâddhi amal ka orèng laèn, tatangghâ sakè', ta' osa pènta pèssè. Ontong kèya sè nèka. Ta' andi', ta' osa kèr-pèkkèran. Dinah lè' makè ta' andi', lè' bânnè masalah andi', sè penting nompa'. Makè ta' andi', lè' kor nompa'. Bâdâ orèng nèka andi' tapè ta' bisa nompa', Ka'. Bâdâ, mangkana orèng nèka bi' Allah bâdâ sè èberri'in dhunnya, bâdâ bi' Allah sè èberri'in rezeki. È Jhâbâ nèka, Ka', bâdâ sèttong perumahan, perumahan nèka kennengnganna orèng-orèng elit. Bânnè ekonomi sulit, bânnè. Orèng elit nèka orèng bâgiyân ghi-tèngghi kabbhi, ro, Ka'. Orèng ghi-soghi kabbhi, sè bâdâ è dâlem nèka doktor, dosen, profesor, poro ola, poro taonan, poro. Yâ, pokokna bâgiyân grup go-jago kabbhi rowa. Mobilla, bânnè mobil biyasa, bânnè sakellas Avanza, bânnè. Palèng mabâ, Fortuner, Alphard, Pajero, Bijero, Bajero, Bajero kabbhi. Pokokna bâgiyân mobil, èngghi, bâgiyân anona kabbhi. Bos kabbhi rè, Ka'. Cuman bos-bos sè gajina atosan juta bân bulân, mobilla Alphard, ghu ta' pas andi' penyakit komplikasi. Dhâddhi bi' dokter, "Sampèyan, Pak, kalau pagi itu berangkat ke kantor jangan naik mobil. Kalau naik mobil, apalagi pakai AC, berbahaya bagi kesehatan. Sampèyan kalau mau cepat sembuh, jogging." Gaya jogging. Apa jogging? Berka', tè. Kèng bahasana jogging, Pak, enga' sè gaya, deh. Bukan èngghi. Jogging, padâ nabi anu, Bu, padâ nabi illegal logging. Dhâddhi, biyasana noro' hutan, kassa kan bâdâ orèng ngèco' kaju. Kaju nèka èkèco' pas èghibâ ka Jakarta. Aslina malèng. Kèng biyasana pas èberrita'aghi illegal logging. Gaya pan illegal logging, yâ. Aslina malèngnga kaju. Dhâddhi padâ bân nèka. Sampèyan harus jogging. Kalau naik mobil berbahaya bagi kesehatan. Karena sampèyan kalori tidak terbakar, sampèyan tidak berkeringat. Andi' Alphard, Ka'. Kèng berangkat ka kantor ghi' lagghu berka', lem-malem berka'. Sementara è perumahan nèka bâdâ ustad tugasan dâri pondhuk, ana' orèng malarat nèka. Ngèssè'è majelis taklim, bân malem ngèssè'è pangajiân. Sèttong bâkto ngèssè'è pangajiân bâk semmo jhâu. Pas ato-otoran, "Prof, dân ghulâ kèdhi' ngèssè'è pangajiân bâk semmo jhâu, ngènjhâma mobil napa?" "Buh, iyâ, Na', ghibâ, Na'. Dulat, Na', dulat. Iyâ, ma' lè anga' lèka, ta' toman èangghuy bi' ko' jâ, Na'. Èangghuy dâ' emma jâ' karo kèng mobil untuk kantor, sementara ka kantor kodhu berka' ko'. Ghibâ-ghibâ supir apa nganggur ta' toman alako, jâ." Abu, èkabhunga. Ghu' malem apa dâ' jhâu ngoca', "Tat, jâ' karo kèng Alphard è madâ, jâ' dhi' ghulâ Pajero padâ ta' toman èangghuy, ghu' malem ngangghuy dhi' ghulâ." Sè andi' ta' toman nompa', ustad sè malarat jâ bân malem abâ-obâ mobil ètto, kan. Alphard, Pajero, Fortuner. Torè, dhâddhi napa? Sè soghi nèka bi' Allah èberri' dhunnya, kèng ta' èberri'in rezeki. Sè malarat nèka bi' Allah tadâ' dhunnyana, kèng rezekina bâdâ. Dhâddhi nga' rèng sè ratengnga, tinggal ghulâ bân sampèyan makè ta' èberri'in dhunnya, sè penting bi' Allah èberri'in rezeki sè samporna luar biasa. Amin, Allahumma. Bâdâ orèng nèka soghi, Bu. Bâdâ orèng ka'dinto pèssèna bânnya', lakona bân arè, gara-gara komplikasi ko' sapè ta' bisa. Arapa? Darah tinggi. Ètè lo' bisa, kencing manis. Kacang, nyegghâ, asam urat. Sè ma'-lemma' ta' èbâghi kolesterol. Ghulâ bân sampèyan ta' andi' gaji, gaji lako ta' andi'. Kan ta' andi' pa-apa. Malarat. Kèng makè malarat, jhâ' engka'è ko' sapè karo pèrèng sè lo'-lowangè. Èberri'i kacang, haram èpakarè kolè'. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi ghulâ bân sampèyan ta' andi' dhunnya, kèng rezeki bi' Allah èpasamporna. Nèka adilla Allah. Makana jhâ' kèr-pèkkèran ka dhunnyana orèng. Sè bânnya' dhunnyana belum tentu èberri'in rezeki samporna. Ghulâ bân sampèyan dina makè ta' andi' dhunnya, sè penting ta' andi' panyakèt. Ros-koros, pa'-kèpa', Ka', kèng makè ros-koros, sehat dâ' pa-apana. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Mon orèng ghi' soghi, ro ghâjâ' panyakèt, Bu. Bos-bos è Jakarta, ro. Sè jo-rajo. Sè pèssèna miliaran, ghâjâ' panyakèt. Gagal ginjal, tumor ganas, kanker paru-paru, stroke. Coba buktèyaghi è sè ratengnga. Bâdâ rèng sè ratengnga andi' panyakèt nyamana nga' ghi' buru, ro. Adâ'. Jhâng lo' toman èparèksa'aghi. Mangkana adâ' panyakèt rèng dinna' rè. Kan palèng ngeppol sek-sek dâ' iyâ. Tapeggâ dâ' iyâ. Iyâ ta' tao jhâ' paru-paru, jhâ' jantung, kèng la sek-sek. Iyâ la ta' wet-ruwet. Sakè' apa bhântar ka bidan. Ta' èngghi. La cokop bidan, bidan nèka untuk rèng rembi', Ka'. Mon pas sek-sek entar ka bidan, èpangandung sampèyan mara. Entar ka bidan. "Bidan, dân ghulâ mon anyabâ tapeggâ." Èbâli sampèyan, Pa', mon terro bârâs, ambuin sè aroko'. Alhamdulillah, ambu ongghu ta' ka bidan kèya, Ka'. Bânnè aroko' sè ambu, sè ka bidan sè ambu. Pola nèro ambu aroko', jâ. Paghun aroko'. Ètanya'aghi, "Paghun aroko', tè?" "Oh, aroko' matè, Cong, ta' aroko' matè." Ango aroko' sampè' matè. Enjâ' lo' tè matè, Ka'. Ghu ta' sè lo' aroko', ro sè matè dâ'-adâ'. Dhâddhi ta' bisa manossa nè. Ta' bisa, ta' nèng wah, ta' nèng ratoraè polana soghi. Dhâddhi, sadhâjâ èparèngè nè'mat bi' Allah, sadhâjâ èparèngè keistimewaan bi' Allah, sadhâjâ èparèngè kalebbiyan bi' Allah. Dhâddhi, bânnè okoran kalabân soghi malarat, bânnè okoran kalabân bânnya' bân dhiddhi', tapè okoran ghân ka'dimma kaulâ ajunan asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka odi' ka'dinto bhâkal nè'mat. Dâ' remma carana ma'lè bisa anè'mat, paaromas jhâ' dhunnya ka'dinto kèng paparèng sakejjhâ' èberri' ènjhâman ghulâ bân sampèyan bhâkal abâli ka akhèrat. Ma'lè aromas dâ' remma, sambi entarè bu' roma sè bhâkal èkennengngè. È ka'emma, kobhurân roh. Dhâddhi mangkèn ghedhung sè èpaghântheng nèka ghu'-lagghu' èdina'aghi. Andi' ghedhung sè okoran satengnga mèter kalè 2 mèter, ka'dinto sampè' kèyamat èkennengngè bi' kaulâ ajunan. Torè sambi entarè, mangkana ghân dhâggi' pong-tempona malem Jum'at, torè entarè, Ka', kobhurân roh entarè, ajhâk pottrana. Mayu, Na', sakejjhâ' mayu, HP-na sabâ' ghâllu noro' engko' ka kobhurân. Kabâlâ, arè kobhurânna ghutèna majâdhi'ân, kabâlâ saka'dinto. Ma'lè ana' ghulâ bân sampèyan biyasa nyalasè. Mon la pottra ghulâ bân sampèyan biyasa nyalasè, ghulâ bân sampèyan budiyân kapan sèdhâ, ta' osa soro, bi' ana' èentarè dhibi'. Mè' bisa entar ka kobhurân, mangkèn ghi' odhi' èajhâk nyalasè dâ' ka kobhurân, ana' bhâkal biyasa. Siap kira-kira nyalasè, Bu? Ka', siap, Ka', ghi? Satengnga jam saos, Ka'. Pala maca Yasin abit ghâllu sampèyan jhâ' pamarè. Yasin, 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 Yasin. Subhanalladzi. Langsung, pah, alonca' ka budi. Shadaqallahul adzim. Iyâ, pala iyâ baca Yasin, pamarè sampèyan abit ghâllu. Otabâ la Yasin, baca li-bâli. Ta' osa pamarè, sè pentèng entar ka kobhurân, karna kalabân entar saos ka'dinto ampon mabhunga dâ' ka orèng sè è alam kobhur, napa-napa polè sampè' èos maosaghi. Siap kèra-kèra bhugi. Nèka tradisi èlang, Ka'. Adâ' mangkèn, nyalasè ka kobhurân. Napa polè tradisi sè tadâ'? Tradisi ngajhi Al-Qur'an nèka tadâ' mangkèn. Nè, teppa'na rèya, Ka', nè. Ghi. Mon lambâ' kan maghrib ka isya, ta' toron è langghâr, Ka'. Ngghi, Bu. Napa sè èbâca? Ngajhi. Mangkèn adâ' teppanè HP rè. Jhâ' sala'aghi ana' mon ana' amaèn HP, Ka'. Anapa? Rèng seppona ta' ambu sakalè sè neggu' HP. Tor kadhâng sè lebbi bahaya polè, lakar bi' rèng towa sengaja ana'na èberri'in HP ma'lè ana'na ta' aganggu. Bâdâ. Ejjhâm mè' la pokol 9 malem. Ca'na sè lakè', "Mayu, Lè'." Ca'na sè binè', "Ana'na jhâ' ka' ngèdhing." Eppa'na pènter, pas ngala' HP. Pas mokka' YouTube. Pas èklik Upin Ipin. Pas èbâghi ka ana'na, "Cong, Upin Ipin èko." "Horè Upin Ipin," ca'na ana'na. Embung pas ngoca', "Mon è lem kamar sinyalla ta' ghântheng, dhâggi' ghâ'-pegghâ' filmma, Cong. Yâ dâ'eng roma juwâ sinyalla ghântheng." Kalowar ana'na, pas ètotobhi labâng, abu ana'na è lowar Upin Ipin, è dâlem embung Upin Ipun bân eppa'. Bâdâ sè dâjâ. Ngajhi bânnya' èko. Jhâ' sala'aghi ana' mon ana' maèn HP. Sengaja bi' rèng towa èberri' HP, lè' ana' ta' aganggu. Asapo'na ana' ta' aganggu berri' HP, atana ana' ta' aganggu berri' HP. Akhèrra ana' nèka kecanduan HP gara-gara bi' rèng towana èparèngè HP. Mon ana' lebur TV, jhâ' sala'aghi ana'. Anapa sabâb? Tor kadhâng lakar sengaja bi' rèng towana. Rèng towana abhâjângnga Isya, tako' ta' nyapo, ana'na sè bâdâ è dâlem TV. Jâgâ, Na', yâ, mon sponsor marè engko' olok è langghâr èko. Ngaghellâ' ana' andi. Èngghi napa èngghi, Bu? Torè kaulâ bân sampèyan pabeccè' bângsa tradisi lambâ' ka kobhurân tadâ'. Torè mangkèn ghibâ polè. Antara Maghrib bân Isya nèka lho. Masa' kaulâ bân sampèyan satengnga jam nèka ta' bisa HP nèka èsabâ' antara Maghrib bân Isya. Mon bânnè Maghrib bân Isya sapolong bân keluarga bilâ, jhâ' sibuk kabbhi mangkèn. Molaè ghi' lagghu sampè' ka sèng malem, ghu bâdâ apolong. Ana' bân rèng towa bân embu' apolong katello. Kèng makè apolong ta' adâ-kandâ sakalè, neggu' ka HP-na kabbhi. Sè semma' ta' èkandhâi, sè jhâu sè èlajâni. Bâdâ napa tadâ'? Akhèrra ana' bân rèng towa ta' akrab, ana' bân rèng towa ta' biyasa akandhâ. Kapan ana'na kalèro, rèng towa ta' bisa sè madâpa. Arapa? Ta' nyaman sè ngoca', polana ta' biyasa ca'-ngoca'. Akhèrra ngoca' ka tatangghâna, "Tang ana' arapa bâlâ'aghi?" Tatangghâ soro malè ana'. Mon bapa'na dhibi' ta' bisa malè ana', jhâ' arep tatangghâ bisa mabeccè'. Arapa rèng towa mè' ta' bisa akandhâ, ta' akrab, mè' ta' akrab, ta' biyasa apolong, ta' biyasa akandhâ. Ana' nèka, Bu, mon ta' èpabeccè' bâghi' kènè' pantowa haram ta' kèra bisa pabeccè'. Ta' osa orèng, Bu, bonsai, ka'-bhungka'an bhâi, mon terro èsèkotta ghântheng bâghi' kènè', nèka ghi' lemmes, mon la kadhung gherra ro mon èpèlo', mendel, Bu, lo' bisa, Bu. Jelas èngghi? Torè, satengnga jam ghân kèdhi' nè, abhâjângnga, sabâ' ghâllu HP-na cong mayu ka langghâr. Ngajhi Qur'an, padâ ta' ngajhi apolong adhâ-kandhâ. Berjamaah Maghrib, sampè' Isya berjamaah. Marèna ta' soro kat-mangkat dâmma. Jhâ' mon lambâ' ka' sè ra tengnga'an, mon para' Maghrib kan ta' ollè neng-neng lowar-lowar roma. Jhâ' arè ca'na rèng kona lambâ'. Mon jhâ' arè jhâ' neng è lowar bânnya' sètanna, mayu maso' para' Maghrib kan dâ' iyâ lambâ'. Mon mangkèn kapan para' Maghrib, sètan sè tako'a neng è lowar, Ka'. Bânnya' ghâllu orèng. Jhâ' mangkèn mon ngalèlèng èbhârengngaghi pan para' Maghrib bhuru sè mangkat. Torè, kabiyasaan nèka mon ta' èobâ, mon bânnè pendidikan, mon bânnè kaulâ sampèyan pasèra. Mangkana pendidikan nèka jhâ' karo sabâ' ka madrasah, jhâ' pasra'aghi ka kèyaè malolo, karna ana' bâdâ è lembaga ka'dinto pa' jam, pa' jam èbâlâi kètab, pa' jam èpasaè, kèng mon è compo' 20 jam ètoro' budhu, adâ' karèna sè sakola'an noro' budhu èpakala bi' sè 20 jam rèya. Jelas? Jelas, Bu? Ayo, mayu molè, molè jelas. Torè jhâ' reng-sareng, è kanto èpabeccè' bi' kèyaè, è compo' torè èpabeccè' bi' rèng seppo. Mon la èkaduwâi, insyaallah saè pottra kaulâ ajunan, mandhâr sè ka'dinto bâdâna, amin, Allahumma. Arapa mè' ta' ngajhi mangkèn? Ta' temmo enga' sè ngajhi. Mè' ta' temmo enga'. Qur'anna ta' peddhâng katèngal, sè peddhâng HP karna HP sè èghibâ. Mè' ta' peddhâng Qur'an, sè èsabâ' è roma ngatas ghâllu. Mon cè' ngatas terros sè ngajhi tekkè' bân cekcek, Bu. Molè dâri kanto sampèyan, Bu. Sampèyan dâggi' kan asolat dhuhur, ta' ènggi? Sabellun asolat sampèyan, jhâ' endâr abhâjâng ghâllu. Marè ngala' wudu, Qur'an sarè. Pan ètemmo Qur'an, è dimma kennengngan biyasana sampèyan abhâjâng, è ka'emma biyasana asolat. È bun-bârâng rè bherri'in katthok, patèngghi Qur'anna sabâ' è attassa katthok. Dhâddhi bân abhâjâng, ngatèla' ka Qur'an. Mon la ngatèla', pastè enga' sè ngajhiyâ sampèyan. Karna la peddhâng. Bân marè abhâjâng, sènga' jhâ' jâgâ mon ta' dâgâ èkala' Qur'an nèka. Sengka sampèyan. Sampèyan sibuk. Dinah jhâ' nya'-bânnya'. Saayat bhâi, Bu. Kaulâ bân sampèyan kan andi' pèkkèran sengka ngajhi polana kodhu salempèr, satengnga lempèr. Ghân mangkèn obâ pèkkèran ngajhi kodhu salempèr. Ta' osa salempèr, ta' osa samakra', saayat, du ayat ta' napa. Sè pentèng bân marè abhâjâng. Mon satèyap abhâjâng ngajhi saayat, sabulân sampèyan tos 50 ayat ta' èghâdhessa, Ka'. Toro' dâri adâ'. Marè dhuhur dhâggi', bukka'. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Shadaqallahul adzim. Ongghuwân rè, Bu', ongghuwân. Siap kèra-kèra, Bu'? Marè asar, jhâ' jâgâ sampèyan, kala' ghâllu Qur'an rè, Ka'. Terrossaghi. Bismillahirrahmanirrahim. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudal lil muttaqin. Shadaqallahul adzim. Asar rè, Bu'. Maghrib, terrossaghi polè. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Insyaallah ana'na tello' hatam Al-Baqarah rè. Kèng nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng sè lo' ngajhi sakalè. Ghulâ bân sampèyan mangkèn bâdâ sè andi' kompoy, kèng ta' toman hatam Qur'an. Arapa? Ta' toman èbâca Qur'anan. Saayat, no apa? Yâ, makè saayat kapan dâpa' ka tengnga kan bâdâ ayat sè lanjhâng, Ka'. Makè saayat jhâ' bâdâ sè satengnga lembâr. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله مائة عام. Kemma mè' ta' lem dâpa' kana'. فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى الحمار. Mè' ta' lem dâpa'. Yâ ta' dâpa' jhâ' ghi' lanjhâng ka bâbâ makè saayat rèya. وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء. Nah, kor la apal makè Qadir tok, waduh. Tèmbhâng ta' apal sakalè. Siap ngajhi kèra-kèra, Bu'? Pon. Kaniyat ghân mangkèn. Dhâggi' lem-malem kol 5 èntar ka kobhurân. Kaniyat. Masalah dhâggi' sampèyan bisa èntar ta' bisa èntar napa kasokanna Allah. Sè pentèng la kaniyat. Èntar ka kobhurân dhâggi' lem-malem pottrana ghibâ ghi. Sè nomer duwâ', pokok kèdhi' marèna abhâjâng maghrib, maghrib ana' èghibâ'â, mon ta' dâgâ Isya ta' toron dhi langghâr. Ngajhi, ta' ngajhi neng-enneng, TV jhâ' odi'i ghâllu mon ta' dâgâ Isya. Ana' ajhâ kadhâ-kandhâ ghâllu tanya'aghi. Siap kèra-kèra? Kaniyat molaè mangkèn, Ka'. Kaniyat polè, bân marè abhâjâng ngajhiyâ ko'. Polè mandi kanto mangkèn sampèyan. Sarè Qur'anna jhâ' èntar abhâjâng ghâllu mon ta' dâgâ Qur'anna èpangghi. Sabâ' è bun bârâ'eng pabhâjângan. Bân marè abhâjâng, sènga' jhâ' jâgâ mon ta' dâgâ Qur'an ka'dinto èkala'. Saayat, Bu', saayat saos. Jelas, Bu'? Mandhâr bisa ngamallaghi. Mandhâr bisa ngalako, Ka'. Torè, ka'dinto tradisi sampon tadâ'. Semoga bisa èkalako polè, bân bisa èamallaghi. Amin, Allahumma. Pon. Dhâddhi, mon terro bhâghussa dhisa, sè partama pendidikan kodhu pasaè, sè nomer duwâ' mon terro bhâghussa, rèng binè' kodhu saè. Mon rèng binè' saè, tinggal nunggu regenerasi pergantian. Apa-napa sebab? Setiap ana' nèka lahir dâri orèng binè'. Mon la embu' saè, ana' pastè saè. Ca'èpon orèng Songennep, mon bâdâ lèncak, pastè bâdâ burumana. Buah itu jatuh tidak jauh dari pohonnya. Mon embu' la saè, ana' nèka bhâkal saè. Kèng mon rèng towa ka'dinto ta' saè, makè ana' ta' kèra saè. Ca'èpon orèng sè ratengnga, kalènthang buwâna maronggi, pala rèng towana ngalanthang makè budhung dengghi, yâ, ko'. Pasaè rèng seppo rèya, pasaè. Insyaallah ana' bhâkal saè. Sè pendidikan, marè èbahas. Sè rèng binè', pasaè. Èbahasa taon dâteng mon èonjhâng polè. Iyâ, mon èonjhâng polè. Ta' èonjhâng polè, lo. Bapak Ibu hadirin, kaulâ ghi' ngallèya, ca'èpon kèyaè ghi' bhuru sè korang mayu noro' èngghi. Mala mon bâgiyân nè'-binè', lè' mon cokop tello' èghibâ ka roma, kor ghellem noro' mayu èngghi. Sanaos sambi aghâjâ', samoghâ'â sè èpadâpa' bisa èkala' manfaatta, Ka'. Mandhâr dhâddhiyâ èlmo. Mandhâr bisa èamallaghi. Kaulâ coma madâpa' sè aberri' hidayah nèka Allah. Napa-napa polè karo kaulâ madâpa' sampèyan ngalakowa. Kanjeng Nabi madâpa' Abu Lahab ta' bisa ngalako. Dhâddhi napa ca'na hidayana bâng-sèbâng. Bâ' sampèyan bisa ngalako sè èghâbâlâ ghi' bhuru. Napa ca'na hidayana Allah? "Innama ana qasimun wallahu mu'ti." Kaulâ coma madâpa' sè aparèng Allah. Pasèra sè endâ' narèma hidayah, pastè ngalako. Sè ta' ollè hidayah, karo ngèdingngaghi molè èlang polè. Palèng karo ngoca', "Dâ' remma ghi' bhuru?" Tao lebur. Yâ karo tao lebur jiyâ. Kèng mon sè ollè hidayah bisa ngamallaghi, pas bisa ngajhi marè bhâjâng, bisa nyalasè, maghrib isya ta' toron dhi langghâr, mandhâr bisa ngalako, Allahumma. Manabi bhendher asli fadl dâri Allah, manabi sala asli ombâr dâri kaèndhângan bhâdhân kaulâ, sajjhâm langkong, Bu', mon 2 jhâm naghi nonjhâng du kalè kaulâ èngghi. Bhunten, Kèyaè Abbas mènta seppo. Oke, torè, ta' langkong, Kèyaè. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اختمنا بحسن الخاتمة ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند موتنا بقول لا إله إلا الله، وارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا وطلاب النور، اللهم اجعلنا وإياهم من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير وأهل القرآن وأهل الاستقامة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير، وارزقنا برهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.